Da ni'n Lerpwl, yn yr gweithi lle maen nhw wedi gwneud y gwaith i fi. Mae hwn di fath o dry run cyn i ni fynd. A, so da ni'n di gweld hwn o blaen, sef yr observatory. Mae hwn atha bwrdd coffi anwarth. Pan fydd rhywun yn cerdded o dan hwn, fydden nhw'n gweld tua 100. Mae fwy na 100. O drigaredd o gwmpas y tŷ, atha basgedi dillad, a suitcases, a bob dim. A'r syniad ydy bod o atha edrych i mewn i'r gofod. The Starry Messenger ydy enw arddangosfa Bedwyr yn y Biennale. Yn Fenis, nath Galileo gyflwyno'r telesgop i'r byd am y tro cyntaf. A'r ffaith yma, a'r lloriau terrazzo llawn tymeidiau man sy'n ymhopman yn Fenis, sydd wedi ysbrydoli'r gwaith mae Bedwyr wedi ei greu. Dwi'n teimlo atha rhyw spoilt git wedi cael bob dim oedd o isio o'r catalog agos ar unwaith. Dwi'n teimlo atha... O'n i'n mynd i ddweud buzzin. Na ddim buzzin ydi o, dwi'n just yn hapus. Er bod y cerfluniau'n cael eu creu yn Lerpwl, mae'r gwaith cynllunio a pharatoi wedi bod yn digwydd dros y flwyddyn diwetha mewn shed nath Bedwyr a'i dad adeiladu yn ei ardd yn Rhos Tryfan. Fedra'n dweud be fysa di'n ysgogi fi fynd yn artist, ond dwi'n meddwl bod dwi wedi bod yn ffodus yn y ffordd gys i nhw'n i fyny, gys i lonydd i bod yn greadigol fel. Mae yna rei plant Cymraeg, mae'r rhieni nhw yn penderfynu bod nhw'n mynd yn ddoctoriaid neu twrnad a mae pobl Cymraeg eisiau plant nhw fod. A nes i roed gael y pwysau nhw. Chos mae cael fan un o'r pethau mae bobl yn dweud wrth i plant, no way, wyt ti'n cael neud hynna. Mae gen i gobod yn lloft i, o'n i'n rhannu fy mrawd. Oedden ni'n cael sgwennu ar y waliau yn eu lluniau. Ac sticio pethau ar y waliau. Ac oedd yr holl syniad yma bod na ddim rheola yn y stafell yna. Er bod mam a dad yma bod capel, oedd math o bod nhw'n byw mewn rhyw di. Oedd nhw'n byw mewn comiwn yn byd fel e. Jyst oedd y tŷ yn edrych, oedd tŷ normal, bobl Gymraeg. Jyst bod yn lloft atho rhyw chaos lab. Dydy jyst gwneud pethau gweledol ar mwyn i gwneud nhw ddim yn diddori fi. Mae rhaid yna fod rhyw... Dwi'n meddwl bod just paintings, sy'n just yn paintings bach del, atha crisps, blaen. A maen nhw'n iawn ar gyfer Bethe, ond os ydych chi eisiau really enjoyio dy hun, ti eisiau rhyw fath o flavour yn y crisps. A dyna di'n peth i. Dwi'n meddwl hynna ffyrst amdan yr dechreg, dwi'n just yn licio'r be di'r cynnwys, be mae o amdan. Ar ôl cyfnod yn yr Iseldiroedd a Llundain, symudodd Bedwyr yn ôl i fyw i Ogledd Cymru 12 mlynedd yn ôl. Ers hynny, mae waith sy'n aml yn hunangofiannol ac yn cyfuno celf a hiwmor wedi dod yn adnabyddus iawn yn y byd celfyddydol, ac mae berfformiadau byw a'i waith cysyniadol wedi cael ei arddangos ar draws y byd.